Brawo, Paweł! Paweł, moment, pewnie coś chcesz powiedzieć tu kibicom. Mogę powiedzieć, bardzo się cieszę, że w końcu jest zespołem w Polsce. Zawsze był tu zespołem w Polsce, ale cieszymy się, że po całym świecie. Cieszymy się, że jesteśmy w Kielcach i jesteśmy zadowoleni. Mam nadzieję, że Rafał do Krakowa wejdzie z drugą pozycją lidera, żeby wspomagać mu jak najlepiej. Narzeczoną czy już z żoną. A tu, mili Państwo, Rafał, zapraszamy Cię, Rafał Majka, już, mili Państwo, wkracza na scenę nasze narodowe dobro, co tu dużo mówić, taka promocja Polski. Rafał, co powiesz, tysiące ludzi na trasie, czujesz, że jak ściskają kciuki za Twoje powodzenie, jak serduszka biją, bo już zaczęła się majkomania. Na pewno dzień dobry wszystkim. Dziękuję wszystkim kibicom, którzy naprawdę trzymają za mnie kciuki, bo to jest ważne, że jest tylu kibiców na trasie i na starcie i na finiszu Tour de Pologne. Widać, że kolarstwo idzie dużym napędem i ja dopiero mam 24 lata, dopiero zaczynam 25, więc na pewno jeszcze będę miał 10 lat dobrej kariery i trzymajcie za mnie kciuki, za wszystkich polskich kolarzy, bo na pewno kolarstwo pójdzie w górę i na pewno zrobimy dobry show. A więc trzymajcie, pchajcie tego naszego Rafałka. Powodzenia, Rafał, fantastyczny kolarz. Kolarska wielka znakomitość tego światowego peletonu, który zawitał